O maia le atunu pele, se o tātou tāpua i atu i le atua. Le atuae, o mtua siri o manatu ngatu o ngā i atea. O siri lava o na tele o rātou whaitau a whae. A whai o te whaitau lia, o siri o na tele i one one. A uala, tate iai pea mā. Amen. Fio mai aloa nganga whātasi mai mātou i nei tae au. Lo mātou whaolo lo māu i ate oele ari e whapa ia ina i mātou i le tāpua inga. Whātonu ina o mātou loto i ala o lau o fionga. O e tu ese ala o le tangata. Whamangalo ina i mātou. I lou lava suafa ke riso o mātou ta talo atu ai. Amene. Se fulu ma le lima le vi inga o le atua o le a tātou pese ai. O i fonga mavi inga ia sauni ia Yesu. A wā ua whālava au e whaola ai tātou. Ia vivi ia Yesu ma avatua mana. Le loto mau ma ia tu mau. I le ali ima mana. Se furu ma le lima le vi inga o le atua.
upu ia e whamatala ina ai o mātou langona i lenei tae ao. O i whonga ma vi inga mo sauni atu i ate oelo mātou tua. A wae le ai lava se isi e mawhai o na tai mai le soifua mo le mātou wola. O mātou tali tonu whātasi ma le atunu, ana le se anoa ma pule mai lo walofa mo Samoa. Mātou te le au lia mai le nei tai au fau. Ao le whamatala ina lea wa tā ofi i o mātou loto i le nei tai au. A wao le atua oe mai le vavau e o lava i le whavavau. O le tala i le amatanga a o le i whaia maunga ma le atu lau wa loana iai lau wa fionga. A o le whamatala ina fo i sa sona nunumi mea uma. A o lau pule faiga na mawhai ai o na foa ina lau foanga pa ia. O mātou tali tonu lava. Na e tai mai lava le malanga le atunu mai le amatanga o le nei tausanga. E le iti whainga tā ma whesoua ina o la mātou malanga. Sa afe lava i whainga tā ma pua ngā. Ai mai se foi o la mātou mai tau yaso o mawae ma le whesuia inga o laufina ngalo lo mātou atua. Mātou te tali tonu lava o le nei tae ao ina o mātou vaai i le susulu mātanga o fio ave le la. Le ala leo le sa uni o le mātou whawhitai i ate oe. A wāo o mātou tali tonu ma le loto whātua tua. Wa e ta pena lo waso pa ia. Mātou te uru fale ai o maota tāpuai. Mātou te whaise tau langa o le whawhitai. Wa suru ia le whonga ele i ave o le la. Whai longa o le ola fau, ma le aso fau, wa e whawhauina ai lau whanau whātutua. Whawhitai tele lea tua i lau alofa. O mātou tari tonu ma le loto whātutua. Wa nā o e lava e te tau no mātou wifo ma tāpua i ai. Wa langi whetari ai lava lau whoanga i le nei tae ao. E whamatala ina le vi inga ma le whamanu i ate oe. Ai mai se o lau alofa o mātou tau lima ina. A wā sa mo moelo atu nuu mai mātou le pō o mawai. Sa o mātou le tali tonu lava i le nei tae ao pe au lia mai. Au le langona o le loto whawhitai i ante oelo mātou atua. Ina wa e ta pena le aso fau mai au maia le tae ao mo i mātou. Se i whai se tau langa e whamanu ina ai lo lava suafa mamani. E mana tua i o mātou loto le nei tae ao ma le sa uni a le atunu. Mātou te whamanatu le sa o tonga na e whaia. Sa whea ngai eita mā o le atunu se i ta pena se sa o tonga mo i mātou. Na au whātasi lau pule ma lo alofa mo i lātou. E ui lava o se aso na whai longa whātasi ma se aso pongi sao no le masoe ai o ta mā o le atunu. Roto le whawhitai o na o lea tau tua sa whai mo i mātou. O mātou sa wawali ai ma le while mu. Na ave e sea ai lo mātou pule e sea. I atu nu te tele o le lalolangi. Ai au maia se tae au manino mo Samoa. Mātou te tari tonu ai lo mātou atua o e lava e te pule ao i so se mea. Whawhitai lo anga le lei ma lau tausi alofa mo i mātou. O mātou a inga o le mātitiva o na o le wha o ina mai ante oe. Ai mai se taimi mātou te le mautonu ai a mātou whai unga whai. E te whesoa soani mai mo i mātou. O lo mātou vai ma lo mātou le a unga. E te whamati e ina i mātou i lo walofa. Ma e whata mao ainga ina i mātou i so se ala o au whamuianga i soifua ma lo mātou wolo. A manatu natu lava lo mātou atua. E tau mate lave o mātou langona i le lumanai. Aua uma ona o mātou i loa. E te tapena lava so mātou whamoe moe ola. Whawhitai lo talia o i mātou i le tele o aso. Mātou te le manatu ai o elu mātou tamae. A o le tele foi o teimi ngalo i ate i mātou wala o le whātuatua. O avea foi le solonga le leo o mātou whamoe moenga. Maala ua ngalo i ate i mātou no mātou whesili antu i ate oe. A ua whaia lava la mātou pule. Ai whawhitai le atua.
Ele avea le vai e tu la fo ai le tangata na e fai. Fo ia tu le vi inga ma le wha manu ia o e nei e wha vau. Ua manuia le atunu antoa. So se awhio anga. Tu tonu o e ka lesia malau fe au o le tala lelei. Ala lea mātou te mana tua ia wau ta mao a inga umaia wa e whaia more tangata. O mātou sāwa vali ai ma le manuia ia te oelo mātou tua. Pāwhitai oro o manuia le pēr ngai pēr o e kaelesia kerusiano o manau tala lelei. E ui lava so mātou vai ma no mātou whātau wā. Awa wha atoa mai e loa nganga le ngā ruenga ma ta pena ai o mātou loto. Sāwa vali ai le au whātua tua ia te oemo o mātou tali tonu pēr i lau lava whina ngano. Tele taimi wa ali ai o mātou whale tonu ia te oele ali. Ma ave se ai le mamalu mo i mātou na e tuina i le amatanga. Ai whawhitai le atua e te wha mamalu pēr, mamalu pēr le soi fua o au na male atunu. Ina ua e whaaria pēr lou lava anga le lei mo i mātou. Mātou whawhitai le ie. Ia ti na e o whea ngai pēr male atunu. Tele mea mātou te le ma whai o na whaatino. Tele fo iaso mātou te tau tō mānatu pe whape i o no mātou whaia mātou whe au whare mālo. Whawhitai le atua e te le alo mo i mātou. Whawhitai lo wanga le lei tai o le atunu. E ui lava fo na mātou whalongo i le tele o aso ma le tele taimi i le whetō ai o manatu malangona. Aro mātou tali tonunga o a pele ina pēle u lava file mu. Le whamanu ma le whawhitai ante oe lei titi le nei tai au. Ona ua ola ma tamau a inga le soifua o le tangata. Talu lava le alofa muti vale o lau fionga. Mātou te whawhitai ala manuia ua mawhai ona sa iri manuia iai alo ma whanau o le atunu. Oi la tau e o tō wā antu i atunu o mau e whai ngā ruenga. Sa iri se manuia o mātou a inga. Whawhitai awa noa te tala mai. Ua mawhai e o na whaatino Māti na e o mātou a inga a maise o lo mātou whaamuri atu i o mātou whanua ma ele. Le ngalo lo mātou whawhitai atu e wai tele taimi tele aso. Ma wai mātou i ngase ma mai o le tino. Te whamalo i ante i mātou. A maise o taimi e o mai ei whanoa noanga o na o whalave tutupu. A maise o lau wala au pa ia lo mātou o tua. Whawhitai le whamawhana ina o i mātou. Whawhitai le tua e lau tuspaia. O whai lava lea maala e wha manatu ai lo mātou wola. Mātou te whai tau ma maala malama i lau whina ngala. Ai mai so le ngā ruenga loa nganga mo i mātou. Wha matala loto ma teu malu ai e ate i mātou au a fionga. Le musumusunga i ala tau o lau lava whina ngalo e mātou te uia. Whawhitai le tau langa na whai a Jesu Keriso. Na ele manatu lava e tu la fo ina le tangata. Ana e sa iri lava se whaola tanga mo i mātou. Se ia toi wha fo i le mamalu o to ese ono o mātou whale tonu. O to ese ono o māta ngā o le atunu. A maise o lo mātou le whamaoni i lau e ka le sia ma le puno nou i ante oe. Whawhitai tele le atua i le tamau a inga. Wa wha uau le soifua ma lo mātou wola. Talu lo o lofa mo Samoa ma lau e ka le sia. O le taulanga o le whamanu i le nei tai au. E le ia te mātou e tui nātu pēr i ante oe. Au oe o le pule au i lunga atoa malalo nei. Le li e tau le tau laulau wina o mātou se. Tangata lava i nā le atoa i ante oe. Tangata lava i nā ulangi ailo whina ngalo o no sa mātou whatinonga. Maise o lo mātou whaia o ala e whete na iei o mātou langona mauso a tangata. Le li e wha mole wha mangaloina. Wha mangaloina le atunu pe a whai o mātou le wha vai pe i upu. Wa vea foi le ata mai ma le poto i neo naso. O mātou wha sili a iso mātou langona. A o mātou le whesili atu lava pe se alo whina ngalo mo a mātou whe au. Wha mangaloina lau e ka le sia. Ma le au kerisiano. Tele taimi nao na mātou whawholinga i ante oelo mātou utua. Ai mamao lava o mātou loto. Wha mole le ari ie au mai alau wha mangalo. Mea whoro mātou wha manatu i le nei tai ao i le wha manatunga lo mātou utua.
Ta pena ai se whamangalo ino I mātou lo mātou. Ia mātou talo I lenei tai au. Whea au mga ruenga o whea ngai male atunu uma e kai le sia. E ala I tala le leilo mātou tua. Mātou te tui nātu pēa I ante oe. Ta ngata le a unga ma le whatau wa. Whapa ia ina I mātou ia mātou tāpua inga. Ina ia o mātou whāua au pēa le whea au o le tala le lei. Se o mātou tū longo longo le tala I ante oe malou maliu malou tō soifua manu malo. Ia e whamanuia ia Samoa. O mātou iloa lava e le mawhaia lava e le tangata se mea. Se I vanga nā lava ua pule mai lo ua lofa mo I mātou. Lo mātou iai le neiva I aso ma le whamana tuina o lo mātou sao le tonga. A vea o se aso tā ua mātou te toe tōma natu ai I le whi tāo le ala na ui mai e ta mao le atunu. Ia teu whatu pēa I o mātou langota. Ma I o mātou whāu au pēa o na mātou whe oe oe ai lo whina ngano. Ave ese le whelau tō ai o au tai ma tangata anu. Ai atu pena pēa I mātou ina ia tasi I mātou I ate oe. Lo mātou wha moe moe I se wha moe moe ngai tasi. E te whia sila sila mai ai lo mātou atua. Alofa ngia foi le kalesia. Le au kerisi ano ma le puno no wai lau tala le lei. Whaatino mai pēa lo alofa mo I mātou wha mo le mono. Musu musu ina I mātou e lo wanganga. Ina I o mātou wha wau le whea au le tala le lei. Tui nā atu I ate oe ta māma tina mātutu o le atunu. Oe ua loa maafu le soifua. Fua I pēa le malosi whawhawina I ate I lātou. Whaua wai o no mātou puno nou iau wheau mau ngā ruenga. Mana tua so se Samoa o iei atunu e mamau. Sa ili manuia I wheau ma ngā ruenga. Ai mai se I lātou e wau mau o na ole sa ili manuia ai mo mātou ainga. Ia e whesoso ani mau o atu loa nganga mo I lātou. Mana tua I lātou o ti ngā ma mawhatia I le nei tae au. Apa atu loa au whaola ma loa anga le lei. O ewa mawhatia o na o lau wala au I le malanga le mariu ma le oti. Ai mai se foi o whawhi tauri ese watu tupu talu lo mātou whatamala. Ia wha mawhana ina I mātou lo mātou utua. Ta pena ina pēe oe le manuia mātou te wholau ai I so se wha moe moenga. Mātou te talo a mātou whaitau ia wafionga. Wha mā lama mai oe maloa nganga. Wha matala ina I o mātou loto. Pē senga foi mala unga I nei aso. Ia au whaatasi I tātou e manuia ai mo mātou langona ai lo whetalai mai mo I mātou. Mātou talo I whaatasi ma le tele o mātou manonga. E lava lo whina ngalo e aua lava lo mātou whatau anau. I lo lava suafa ke riso o mātou ole ma te talo atu ai. Amene. Lo mātou tamae o I le langa. E pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo whina ngalo I nalo langi e pēi anu whaia le langa. E foi mai a te mātou le asu nei mātou mea ai tau ma le asu. Ia e whama ngalo I a te mātou I a mātou unsara. Pei ono mātou foi ono mātou whama ngalo I na atu. Ie wanga leanga mai a te mātou. Awa foi te ina I mātou le whao sosonga. Ai la vea ia I mātou ai le leanga. Wae o le malo male mana. A toa ma le vi inga e whaavaulama. Amen. Lua se lau fitu sfulu ma le fitu le vi inga o le atua o le atatou pese ai. Lau a fionga ali I e mātou te nau I ai. Ia I loa ai o lou le lei. Ma lou alofa mai. Lua se lau fitu sfulu ma le fitu le vi inga o le atua. Yeah.
tusi o Samuelu lona mataupu muamua, lona mataupu e tolu. Tātou te whaitau whelawhalawha ai mai le whaiupu e sfuru ma le lima. Se whangata mai le whaiupu e lua sfuru ma le tasi. Samuelu muamua i lona mataupu e tolu. Tātou te whaitau whelawhalawha ai mai le whaiupu e lua sfuru ma le lima. Se whangata mai le whaiupu e lua sfuru ma le tasi. O le whaitauina o le awhionga pa ia le atua. O ta oto Samuelu se ia o i le tae ao. O na toa i leo pui pui o le fale o le ali. A o fefe Samuelu e whai loa atu ia Elia mea na whaari mai. O na whai mai ai leo o ia. O le ale upu na whetalai mai ia te oe. Au alawa nei e na nā ia te au. Ia whapea o na whai e le atua ia whao popo iai. Pea whai e te na nā ia te au se upu na whetalai mai ia te oe. Ua tupu Samuelu, sa ia te ia le ri. Ma ua le mawhai ia te ia o na iu wale sina na upu. Bale whai upu e lua sifuru ma le tasi. Ia tātou vi ia le tamā, ia vi ia fo Iesu. Ia vi ia le anganga sae o le whawawau, o le vi inga iwa. Tusia e mareko o na mataupu e lua, au te whaitau mai le whaiupu e sifuru ma le tolu, se i whangata mai le whaiupu e sifuru ma le fitu. O toe mali wane o ia e la talata ane i le vai. O na o mai leo le moto tangata uma i a te ia. O na awa atu lea o ia i a te ilantou. O mali wane o ia. O na sila fia le e ia o levi o le antali o ale whaio. O nofo i le fale e tali ai la fonga. O na whetalai atu lea o ia. Muri mai e ia te au. O na tūlai leo ia, ua muri atu ia te ia. O ta oto o ia i rona whale e tau mafa. E tō telefoi tangata o la fonga ma e ngā sala e o ta oto e tuufaatasi mai Iesu mauna so. Wa e tō tele i nā tau wala tō muri atu fo ia te ia. Wa i loa e le au tusi upu ma le au wharesei o ia o tau tuufaatasi ma tangata o la fonga ma tangata ngā sala. Na lātou whai atu lea i ona so. Se ale me ai o ia mainu whaatasi ma tangata o la fonga ma e anga sala. Walangona Iesu. Ona whetalai atu lea o ia i ante i lātou. E lea o ngāre fo mai e malolo. Na o e mamai. Wa o le sau e wala au i e wami o tonu. A o e anga sala. Ia whamanu ia mai lea tua i le whaitawina ora na fionga pa ie le nei tae ao mai le whenga i tuai a toa ma le whenga i fau. E tū mau atu pēr ia te ia lona lava vi inga nei e o i le whawawau lava. Amen. O le tātou taulanga lilo.
tātou te talo. Sila alo whamai alo mātou atua i le taulanga o sa saoina e lau whanau le nei tai au. Mātou te fia whātaitai pēi lau soifua whai taulanga le li e. Alofa whapa ia whātasi i mātou taulanga ofo i le nei tai au. E whai ma whesoasoani i lau whiau ma lau ngāluenga. I lau lava suafa ke riso o mātou wole ma te talo atuai. Amene. Lua se lau lima se furumare iwa vi ingo le atua o le antātou pese ai.
le suafa o le tamā le alo ma le agaga paia fai mai le foi upu e sefulu ma le fitu i le tusi o mareko lona mataupu lua o se vaega faapea lona faitauina e lē aogā le fomai i ē malōlō na o ē mamai o au le sau e valaau i ē ua miotonu a o ē agasala o le autū filifilia o lenei taeao tusi faitauaso o le ekalesia metodisi i samoa e faamamalu e le atua lana tagata valauina e faamamalu e le atua lana tagata valauina ai ai ni lagona ma ni fesili e tupu ae o le a se manaoga o le atua e afua ai ona faamamalu i le tagata a o le a foʻi le mea e taʻu o le mamalu faamamalu po le malu taoto ia nisi faamatalaina ae sei o tatou toe o lava i le uiga ma le faamatalaina e le aganū Samoa o le mea e taʻu o le mamalu o le sailiga le mamalu i le atunuu e faamoemoe i le tausia o le vatagata a lelei le vatagata ua iai foʻi ma atoa le mea e taʻu o le mamalu a lelei matai e le tausia le aiga ua atoa foʻi le aiga i se mamalu e faalagolago foʻi le aiga i lē ua tausia le aiga atoa le mea e taʻu o le mamalu a lelei le tofā e tausia nu ua iai le maopopoga ma le mamalu i se nuu ma se afioaga a lelei foi ona taʻitaʻi aiga i le vao matua ma fanau ua atoa le liʻo e taʻua ai o se aiga mamalu auā e lē o se aiga upu ia o le vaiaso lenei o le faamanatuina o le tuufaatasi o le tatou mālo Samoa e ui lava o se aso tatou te toe tō manatu ai le saʻolotoga ua uma ona fai ae tatou te manatunatu foʻi ma mafaufau filemu e lei faigofie le tauasaina o le faamoemoe e iai lenei vaiaso ua tatou faamanatuina le agana ma soe ai le tele o tamā sa i ai le tuli tautaina e leʻi lelei le vatagata sa leai se fealofaniga mai latou o ē sa taʻitaʻi ae faafetai le atua i lenei taeao tatou te faamanatu lenā tautiga ina ua o tatou iloa ua maua le saʻolotoga mo i tatou faamai le matua e lē aogā le fomai i ē malōlō na o ē mamai ua ou le sau e valaau i ē ua miotonu a o ē agasala fie faaogā lava le manatu o lenei taeao e fai ma manatu autū ma manatu aoao le lauga e faamamalu e le atua lana tagata valauina le auaga lua e mai le atua ina ua lē mamalu le tagata na tofi mai e le atua le tagata e fai lana feʻau ma lana galuega ona iai lea o le faamalumaluga a le atua mo le tagata tala mai le feagaiga fou ua faaauau le galuega a iesu keliso ae mulimuli ai le toʻatele o tagata lae momō fia faalogologo pea i le molimau o le tala lelei a iesu keliso le tagata o loo iai lona manaʻoga seia faalogo pea ma le totoʻa o lona talitonuga e mamalu ia i le aʻoaʻoga a le tala lelei ala iā iesu keliso
na langona e tangata uma e ola ai i le tala ma le tala lenei ua fa o fola i Iesu Kiriso i lana galuega talai na liliu i ai Iesu auā na silafia lelei e Iesu o lo iā te ina tou se manaoga fia tapena pea i latou i ala o le tala lelei Nela le winga o le matua le nei tau. Wa o sau, wa o le sau e wala au ye wa miotonu. Au e angasala. Fa wau le tala inga Iesu Kiriso. A e tau atu ya levi o nofo i le fale au i la fonga. Wala au le Iesu muri mai a tia. Sa le i fuaina, le wala uina o levi ini anga ba. Oni to mai, a oni ona ta ua. Ale manatu o Iesu Kiriso. O lo iai se mana onga tele te tau no fai mo ia. E wala au lama, levi po mātai o, ai na sila fia le lei e levi. E tū wha whea ngaire na ngā ruenga. Ma le whea au o le tala le lei o lo whea ngai ma Iesu Kiriso. A wā a fua i tū la whono si furu. Wha mai tū la whono si furu. Aua e te whasio tangata. Aua e te ngaoi, aua e te mori mau pelo. Au ole manao i le ava au na tane au na fine po se tasi mea le lutua oi au mea umaia sa fi e le fatinonga o le ngā ruenga wha o la fonga levi mafu anga ia ino si ai le ngā ruenga wha o la fonga le manao tele mua so se au la fonga lava e ino si au no la to wao fa sili o tupe ave male malo roma Ona ave leo le taulanga ua fua ina o na tau mo le malo. Ai tuu mo la tou le fasilinga. Lua. O levi po mateio. O ia o le iutei au liuri. Pei tai ua whaonga ina ro mai whai maana mea whai ngā luenga. Se ia o le la fonga. Ale vai inga le ia levi. O toi whāti ngā ina e levi o nā tangata iuteia e ala i le la fonga. O le aise vāta ngata le lei. Iuteia na te whāpolonga le iuteia talu le la fonga. O le ai fo i lase mamanu. Le ala leo le ingusio le ngā luenga o la fonga. A wae solo mua ia te ina tau. Lo la tau toe olo pala ina o na lava tangata. Talu le la fonga anu ese. Le ai se va tangata. A wa le ai ei ma se mamalu i le va tangata. O le fati noa lava le winga ma le fa moe o le tangata. Se isa iri se manuia moro na no. A o le tae au toe a fua leo levi. Po mateo. Ina ua wala au Iesu, na sila fia Iesu e te tau le ngā ruenga mo ia. Le ngā ruenga mo le angsala. Le anganga whama manu leo Iesu Kiriso. Na ia mana ia ele tangata vai ina ua tau o tuufaatasi ma tau ma mafa. Silfia Iesu e tau o na iai faatasi ia. O lona wha moe lana tala lelei. Se i ta pena le tangata ua le anga. Ei tai. Fotua i maila ngona ma mafau faunga o farasai o matusiu. A o le anganga ma wha ma manu leo le atua mo le tangata ua vai ma le tangata angsala. Tangata o loo iai le mana onga. A o le fasilia le au so o le au farasai o. Le ale mea wa ai whaatasi ai Iesu ma i la tou. O e o tau Salailua, ma le au la fonga. Na la tau fasili ai, e se fasili na tau te lei mautinoa, o la tau le si vaenga o le tarisuanga. Au au le wha moe leo Iesu Kiriso. E le mo e wa miotonu. Au le o tau leanga ina. Tali Iesu, na usau e vala au ie ngasala. Na lilo i lo ato manatu. O la tau o le isi vaenga o le tarisuanga.
Se ia tapena se tae o fou, ma toe wha fou le mafutanga. A wao, le silea mana onga tu pito, le au wharasaio. O la tō o tai o le lotu i teia. Ao ni tai fo i nā lea mi o tonu. La tau te fia, lau atu le tū la fono, e Savaii ai, ma ui ai, le lotu i teia. Ai le fia fo i Savaii ai. Le lava e whapolonga lava e la tau, ma le anga ai le vata ngata i tono le lotu i teia. Ai sili ai. O la tau le fia i ngā luenga whao la fonga. La tau te tū ai uma le anga i le au au la fonga. La tau te whātie uma le mata ngā, ma le vai ante i la tau. Awa manatu a la tau o la tau sili. Lala leo le. Leo tū o le nei tae au. Whama malu e le tū o le tangata. Fō mai mo e mamai. Ai le mo e malolo. Na au sau e wala au i le wanga sala. Ai le mo e wa mi o tonu. Ta pena le vata ngata. Le whamo e moe leo le tala le leia Jesu Keriso. A toa ma whialo whani le vata ngata. O na tā ofi ma malu lea, ma malu se no, ma malu se ainga. E whama manu mai lea tua, i lana tangata wala uina. Le wala uina o levi. Na whama malu i lea tua. Tala mai le whenga ing tuai. O le ata o le atua whama malu, le awa unanga Samuelu whaatasi, ma le whaitaulanga o edi. Whai mai le whamitalanga. Na o ina matua lava le soifu o edi. Ua whaasolo ina popongi ina na vaai. A ua whai Samuelu. Ma te ngata na te vava ai le ato la au o le atua i le marumani. O se tala vau na whama malu iai le atua. E ui le tala vau o le soifua. Ai ma ofa ina ua whao ngā ina i le atua. E whai mana mea whai ngā ruenga. O le whina ngalo le atua. Sa ili ma whai Samuelu. Se tasi e tapena le loto i whale o le nuu o Israelu o le anga. O le anga le vātangata. Aua tapena Samuelu, se i whātū mau lea mamalu, ma toi whāfoi le mamalu. O le anga na afua mai ngā ruenga le whānau o Eli. Na whai ai malape le ngā ruenga whāwhai taulanga Eli. Whamai le atua, wa au tau tino atu i ate ia. O le au whāsala i lona a inga e whāwau. Laeta oto Samuelu i le manu manu. O le tae ao na te tala leo le whaitoa. E wala au atu Eli, ia Samuel. Le ale mea na whetalai mai ai le li i ante oe. Na langona e Samuelu lo na whewhe. A wae le whea unga ia ma Eli. Alo winga leo le ata whama manu o le atua mo ia. Na ave i ante ia le loto tele e tautala ai, ma whai loa ia Eli le whina ngalo le atua. Whai mai le tala le whai taulanga. Ia whai e le ri le mea o whina ngalo i ai. Na whama manu e le atua Samuelu, ma ua tupu ai, ua ta maua inga wha le atua. Ale mea pito sili o na iloa ai, na sila fia mai loa uma e Israel. Ua filifilia o ia e whai ma perfecta. Se tala vau filifilia. O le atua whama malu mo Samuelu. E o lava i upu na tautalai. Na i loa e Israelu e wha le atua. E le aise mea na pau. E le aise mea na i vale. O lono winga. O le tangata e whama malu e le atua. E le i uvale sana whatinonga. E le i tō fia. Tau fia le lai kiti o Samuelu e atangi ai, fōlinga o le atua. E o ai le wala wina o Samuelu. Na fō ai ai e le atua tamau ainga ese. A le tasi le whamoe moe o le atua mo Samuelu.
Se ia toi tapena le vata ngata o le atua ua leanga. Talu le manao tene o le whanau o le whaitauranga o eti. Ai ai le onga o le whatino. Na whaasolo ina se ese le fia o tangata e whai le tauranga i le atua. Talu ai le whaoa e le whanau o eli o tuufaanga mō tauranga. Nara leo le whai mai o le atua. Whau ina o i sailo. Sailo fo. O le tasi lea ai sa whaima manofoanga o le ato la au o le atua. Sa o ngā to tonu fo i ai tāpua i ngā re nu. Peitai. Na whaleanga ina o ina ua whaoa le tofi o Israel. A o le vala uino o Samuelu. E le ngata o le toe whaama maluina o le whea ngainga le atua maana tauranga i le nu. A o le toe whaama maluina o Sailo sa whai manofoanga e tapu vai tasi e i tapu i ngare nu. O toi whaola ma toi whaafo i le mamalu. Le mamalu na whaoa talu leanga. A o le ngā ruenga lea le atua. Se ia toi whaama malu e o ai le whanua male ele ele. Ua ta pena lava le wha moe ola mo Israel. Filifilia lana perfecta. Ta penanga le atua mo le ngase. Awa ele isau mo e a miotonu. Ai mo e angsana. A o se wha manatu lea sa moa i le nei aso. O le so tanga vā la lata. Ma le vā wha le tangata. O ni wha whita uri onga wāli ali mai. Le vā tangata ua le anga e a mata mai lava i to tonu o a inga. Wha solo mai to tonu o nuu mafio anga. Se ia o atu fo i le kalesia. Ua mapo i le fia mamalu. Ai le anga ai le vā tangata ma le tino ai le mamalu. Le ala leo le ngalue o meo le atua. Se i wha mamalu le tangata. Se i wha mamalu o e Samoa. Se i wha mamalu le au whai Lotu. Talu o tātou le ato toa i a tātou au mo tātou tiuti. Fo mai, mo e mamai. Ai le mo e malolo. Tai tai o le atunu. Wa umaona wala wina i tātou e le atua. Wa le masino ngase a malo. Su e lava le mamalu o le tangata lava ia. A ua masofa le vā tangata. Wa tala le lea le fitu ia i whawhanga wa poa i whina ngalo tai o le atunu. Wa tātou le sa ili i se le lenga. Se manuia. A ua mua mai luma tua inga. Tātou te tu waisolo. Ua le ai se vai panoa le atunu. E sala ese ai. A wae o lava i tangata anu. Ua whapea foi ona muri ai. Ua le atangia lava se mamalu i le atunu. Tātou taluro tātou whelau toa i lana wheau. Ua se mea noa lava upu mātanga. Whawhita uri le mana o mia. A ua whaima mea e wa ai pea i aso uma, maso uma. Toi wa aila ngona o re nei aso. Ma re nei wa i aso. Tātou te whamanatu le tuufaatasi lea. Tātou te le manatu i le tauti ngā i aso wānu. Ai mai se o le whamaringi ina o toto. Talu le sa iri le sa o le tonga. Tala ia na tu whaasolo mai aso. Au tapena mai le whamoe moe o le atunu. Na o lava i le aso pongi sā. Ono o le soi fuo i la tou na mau ai. A o le tae ao ma le whamanatu i le tuufaatasi o le atunu. O se tae ao e mana tua ai o se aso na whamamalu mai ai le atua. O le tae ao na wala uina ai Samoa. Mana onga lea le atua i a tātou wola sa o Lotu. Le wingare nā o le fisilia le au whaseio. Se ua ai whatasi ai Jesu ma e angasala. Nā o tua inga.
Whapena se ngase ua whea ngai mai tātou. Whawhitai tele i le whainga mālo o maripare mene mo ati nae. E nā o se tua lang. Toi whatu ai ai ina ia vea pia sa moa mātunu ma malu. Toi wha ma malu ina e le atua. E kālesia ke wisiano ma le au whai lotu. Ua le malu lava ma malu le tala lenei. Talu lo tātou langona whālia. O le wala au o le atua ma o lau soifua e ala i le tala lenei. Whai whea o le kālesia. Ia vea le kālesia o se ala e punou o le tangata o lo iai se mana onga mo ia. Ia ala mai le whina ngalo i sa tātou whatinonga. Ia malu le tangata o lo whisa ili i mo le atua. Nisi taimi tātou te whātua na i e ua vai. Ai sa ili ai o na whainga tāpe whai tātou te whelau tō ai i le upo le atua. Manato tangata na o ia Yesu e fia whalongo pea i le mori mau o le tala lelei. Le tangata lo ia i le mana onga. A wā o le wha moe leo kerisa. Mo i tātou. E le tu ua Yesu nā tangata. Nei sila fia Yesu le ngā lala. Ma le fia inu i le tala lelei. Pule mamalu ali ma whai pule. Whawhitai tele i lau tau pito la au. Tau sia o mamalu o nuu mafio anga. Whawhitai le tō whātausi. E tu tusa tangata uma. I lau tō whā. A whai fo i tātou ti tala noi, maota. O nuu mafio anga. I tū la whono o le atua e te tau maono mea. Aua fo i tātou te whaia tātou whasalanga e fua i lo tātou mana. Se ia i se mea whasili mo e, a se i wa aipo le ale mea te tau mo le tangata tau salaina. O le tasi lea vai inga o le au ao la whonga. E umona ave lea o le tau langa ma Roma. Hai tuu le mea whasili. Sao tamaitai ma le au manga. E tino ia te oe le tō whā te tala i paia i ainga o tapa au ma le whareponu. Ai talo whae pe a whai o le tuā se tō whā. O ata ia ma wainga ia o se nuu le ma malu e whelau tō ai. Lea lea o le tō e whā ma malu mai e le tua. E ngā luenga le nā le whai e le tua. Se ia toe wha foi to tonu le mamalu. Mai lunga, whātasi o i lalo ia tātou whanau. Tupulanga o tama matene. Tā lofa o masofa le wā. Tā lulou apo i suinga. Wa e nau i so tau le leia. I lunga o penga te whailangi. A wa vea maala o tangi punou ai mātua. Talu le mata ngā wa e whaalia. E whama malu e lea tua. So se talavou. Lea ngole mele nana whai a Samuel. Nai titi lava ma whatau waa le talavou o le soifua. Ai tō iai whamanguanga lea tua. Ma whama malu e lea tua Samuel. E whai maana mea whai ngā luenga. Ele ngalo foi le whawhitai tele i nisi tupulanga o tau mawhai ngā ese. O tā longa po le alawa. Ia ta tala e lea tua so se wha moenga. Ai a se ni la ngona e mawhati ai ma o mai ai le tau leanga ina mo tātou. Matua. A whai foi o whapea na whai e tupulanga ma whanau. E a fua mai foi na waititi, ma mumu titi lo fa moe, se i ta pena le whanau mo le lumanai. Ua vai lava lau whasinonga. Ao le tama e tusa maunala. Ao ina matua e le tea ese ai. Manu i le mamalu o lau ainga.
ina nei vai manua ona wale ai sau whātonunga. Leanga o leanga sala lea na ave e sea ine tofi whai taulanga o eli. Winga mata ngā o le whanau na whai taulanga ofo o le nu. Na o lātou wha ma ave tu whaanga mo lātou leila. O tātou uma o tangata whiriwhiria ma whama manu mai ai le atua. Leanga o le taulanga lea na whai e keriso na sila fie le atua o mana onga. Talu leanga sala. Na pa le uruai tangata. Ma toe ta pena le whafo wina o le lalorangi. Na o mai le lolo. Pe i taina te toe te to'o lama le tangata i leanga sala. Le iti le tāpenanga le atua se i toi whafo i oe mau i le mamanu whafo wina mai le atua. Nā wina mai ai Jesu Keriso. Se i whai se tongi ola mo le tangata. Se ia toi whafo i atu ma mauru, ma whaolinga o le atua sa ia te oe i le urua i teimu. O leanga, talu vai inga o leanga sala. Le lalo langi wa lo fia e leanga sala. Wha moe leo Keriso. Wa au le sau mo e ami o tonu. O e o tau Salailua. Tātou talia i le nei tai ao, ma so se whale sa o wha manatu ai, le maniu ma le toi soi fua manu maa lo Keriso. Le ola tanga le nā. Lo uma malu le nā o Sauniga. Na wha ma malu mai oe i le langa. O lo wa ai ma le wha tua i le nā wha o le tanga. E wha ma malu ina e o i le wha wawau. Alo winga lea ma le wha moe a tō Keriso. Le fina ngalo lofa o le atua mo le lalolangi. Se ia ola le tangata. E lea o ngā le fō mai i e malolo. Na o e mamai. Wa au le sau e wala au i e wami o tonu. A o e angsala. E wha mamalu e le atua lana tangata wala uina. Ia manu ia tele le wha manatuina o le tuto tasi o le Malau Samoa. Ono Yesu. Amen. Tātou sauni mo le whamantunga. O le lawa pōna whalata ina ai le rio Yesu. Na ia tango ai le areto. Ua whaftai o na tofitofia i lea mawhai atu. I nā tango ia ina ai. O lau tino le nei o tofitofi masui o autou. I o autou whaia le nei mea mawhamanatunga i a te au. O ia whapea fo i le ipu. O le whenga inga fau i lau toto. I o autou whaia le nei mea mawhamanatunga i a te au i aso uma tau te wheinuai. A wā o aso uma tau te ai le nei a reto ma wheinu i le nei ipu. Tau te whailo atu ai le maliu o le ri se ia whio mai o ia. O tau malawa lo mtuasala mo moni au tau wang sala ma whialo whani mo tau a wainga. Manatu, toi fōtai le o le fau, mana ana ia na fionga, ma sawa wali iala i na ala pa ia o malawa. I nā soso mai ia o tau le whātua tua, ma ia maware nei whamana tunga pa ia, e whama whana ai o tau. Ma ia whaari atu o ngasala i le antua. Tō turi ma le loto whama o lalo i o tau turi vai, ma muri mai upu nei. Le atua mamanae, o le tamaro mātou ori o Jesu Keriso. Ua e whaia mea umalawa, o e whoi o le whamasino tangata umalawa. O mātou whaari atua mātou ang salama mātou a mioleanga. Ua whai so o iau luma. Yo mātou mawhau mā mātou upu. A tō fōi mga aduenga. Ua tau whātu poi pēa lau tō tā mai ma lau tō sāi a te i mātou. Ua mātou mtuasala mō. Ma ua tinga lava o mātou loto no a mātou a mioleanga. O se mea whāti ngā lava ia te i mātou pēr mana tunatu iai.
alofa maia le tamalo fai whamangalo maia mātou ang sala umai aso ua mawai ono lo walo Yesu Kiriso lo mātou ori ia e fo ai mai lo alofa tūnoa ina ia mātou mawhai o na au na mawhawhiwhi atu i atu oe I le ola whawhawina e amata I le so. Ia vi I ailo usua whapaia. Ono Yesu Kiriso lo mātou ori. Amene. Le atua mama nai o lo mātou tamae o ilangi. O lo walo whatele lava ua wholofolo ina mai ai le whamangalo ina o anga sala I tangata umalawa. Pe ala tau mtua sala mo mariri watu I ate oe ma le whātutua moni lava. Ia alofa mai ate I mātou, whamangalo mai malawe ai mātou ia mātou ang sala umalawa. Ia e whātutu mau ma whamalo si lava I mātou I mele lei uma. Ma ia e whāsaonga le muina lava I mātou I le ola e whāwau. Ono Yesu Kiriso lo mātou ori. Amene. Whāwhonga mai upu whamawhana ufitalai mai lo tātou whaolo Yesu Kiriso. Ufitalai mai Yesu ia outou o mai a te au. Outou uma o e tinga ina ma mawhatia I avenga. O au foi e maroloa I outou. A wā ua whapea lava o nā alofa mai o le atua I le lalolangi. O iau mai lo nā tari e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātutua I a te ia. A ia maua ia le ola e whāwawau. Tātu talo. Le atua mawa nai o lo mātou tamae o I le langi. O lo alofa muti vale lava wa o mai lo walo pele to tasi o Yesu Kiriso. Ina ia maliu pupu ngā I le sa tau e tongi ola ina ai mātou nei. O ia foi ina ua tasi o na watua o ia mataulanga. Ua fai mataulanga matongi ola ato o toa ma le matua o ngā lava. Mo anga sala le lalolangi uma lava. O ia foi ua fatu ina ai le nei whamanatunga. Ma ua polo ai mai ila na e vangalia I mātou whapea no fai. I lona maliu au ngā. Se ia toia fia mai o ia. Ta mālo whae. O mātou ai o iantu oe. Ma le loto wha mau alano lava. Ia e whaafonga mai ate I mātou. Mai alofa mai. Ne ia mātou tali au le a reto ma le waina. E tusa ma le Sauniga pa ia lo walo Yesu Kiriso. Lo mātou whaola. E whamanatu ai ate I mātou. Lona maliu puapua ngā. Ma ia tofu si ai mātou I lona tino ma lona toto tāua. Amene. Maya matala maya au awa noa le lawai. Pato soltino lo tanto con Yesu Kiriso. Lena tongi ola ina I tanto. Ia ma le lotu whātai. Ia ma le lotu whātutua I leto. Le ola tanga usau nia I Kiriso. Whaia ma le lotu whātutua. Ia ma le lotu whātai I leto. Wāwa ia whaola mai tātou no naro kutumo. Taulanga ua whaia Kiriso. Se ia whaola ina I tātou no. Nana walofa muti wane. Se ia whamamangu ina le tanga. Pena se tae ao mo tātou. Sori tino o tātou ori. Ia ma le lotu whawhitai I le atu.
faiga le ora tanga mo tātou. Talia ma le lotu whaka. Le tau whaia mo tātou. Le ora tanga leo o Isanga. E whapea foi nei po le whenei ka whaulo na tō. Nā talia ia ma le lotu whaka ia e ia. Tauranga tongi ola o whaia ke isi. Te ia whamati e ina i lo tātou le ato. Ia ma le lotu whakatai. Ia ma le lotu whatutua i le atua. Wawa ia whaola mai tātou lo nā loka tūna. Tauranga ola o whaia ke isi. Paula ina e tātou. A pese e tātou mai e lolo ko e asa. Ia mare lo whātu tua i re. Wawa ia whaia. E o tanga pou o tātou. E ala mara pa mutu mutu pai. Sauniga i le tau i ola mo tātou. Amen. Amen.
valo fa muti vai. Na wina mai e lo na lo pele tota. Nei le fano se tasi fantu tua ya ti. Ma wo ye le ola fa. Na ia mane manu ia mai ya te utolo na lava filemu. Nei se yo il fa va lava. Amen. Amen.
kino o tanto. Ia ma le no pafitai ma patu koi. O au ia whamanga mai nei tanto o na. Ia ma le pafitai a ele kuma le roto fatu. Ma ngalo tanto o na na walo fatu. Ina o ia whaia leo la tanga mo tanto. Ia via lava le atua I mea upito lunga. Ia o mai le manuia I le lalolangi. O le fina ngalo lofa I tangata. Le ali ie, le atua o le tupo le langi lo mātou tamama mana. O mātou vi ia oe, o mātou whamanu antu ia te oe. Ono lo walo, o lo lava mamalu siri siri ese. Le ali ie, o Yesu Keriso, o le tamai maa moe le atua. Le alo le tamai. O le nave ese anga sala le lalolangi. Ia alofa mai a te I mātou. O ele ave ese anga sala le lalolangi. Taria mai a mātou talo. O ele nofo I le ao tamatau o le atua le tamā. Alofa mai a te I mātou. A wā o nā oe pa ia. O nā oe le ali. O nā oe lava ke risoe. Ma le anganga pa ia. E siri siri lava I le mamalu o le atua le tamā. Amene. Nā tātou whai ule vi inga I lima sifuru maritasi.
talo. O le manuia mai le atua ro sili lava I mea uma tātou te manatu iai. Ia leo ina I o tau loto atoa ma o tau mawhau. I le ilo le lei ma le lofa I le atua. Ma lo na alo Iesu Keriso lo tātou wali. E ia te o tau fo I le manuia o le atua le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. Ma ia tu maua I pēr ia te o tau e le au no lava. Amene.